Khasiat bang nyang ka geurasa geujieb teh baja kah Kalalawit? Nyang ka pernah lôn konsumsi bukan nyang Tampala, tapi nyang Kalalawit. Nyang Kalalawit, jadi leubeh kureueng lôn konsumsi ka 3 minggu nyang ka likot, gohlom habéh saboh. Dan lôn pada awal jih hana yakin dengan peunan teh baja kah nyoe. Tapi setelah lôn konsumsi kontinu leubeh kureueng 3 uroe, hasil nyang sangat menonjol ialah nyang pertama, asam lambung hana lé kambuh. Ya kan? Nyang keudua, meunyoe peugah asam urat, watèe cek memang hana asam urat, tapi lagèe sejenis rematik. Lagèe nyang tabeudôh beungoh, uban tagidang ateueh keurambet nyang bunoe agak terasa sakit hingga keudeh lam tuleueng bak tapak gaki. Tapi alhamdulillah, 3 uroe lheueh teujieb nyoe jauh mengurang, jauh mengurang hingga ka habéh saboh dan insya Allah uroe nyoe mungkin akan lôn cok saboh paket pih mungkin bak Abu Said Ali Sawang. Jambo peuleupi até. Jambo peuleupi até. Peue nan jambo nyoe? Peuleupi até. Jambo peuleupi até. Keubeutulan pih teungoh ujeuen maka peuleupi até. Berarti alhamdulillah mujarab, ah? Alhamdulillah, nyang ka lôn konsumsi, alhamdulillah mujarab. Dan lôn deungoe ringangan nyang laén juga lagèe nyan. Terutama khusus untuk asam lambung, kolesterol, dan asam urat atau rematik. Darah mamèh? Darah mamèh, keubeutulan lôn hana riwayat diabetes atau darah gula kan, lakèe-lakèe bèk na. Tapi nyang bang peugah, nyang bang alami mantong? Nyang lôn alami mantong. Keubeutulan lôn, kolesterol jauh sigohlom nyan, di rumoh juga na alat tes kolesterol, cek darah, yaitu Acetop. Broken, kolesterol lôn, kadar kolesterol lôn leubeh kureueng sekitar 300 atau 260, nyoe alhamdulillah ka jitreun kepada 170. Dari 300? Dari 260 ka keu 170. Oh, 260. Gohlom na 3 minggu lôn konsumsi teh baja kah nyang Kalalawit. Oh, ya. Terima kasih, Bang. Terima kasih. Lôn Abu deungon kuat. Hana habéh dulu. Apa? Urang Medan ya. Iya, benar. Kita alam tu apa?